alaikum, Bangladecór hókumotoré tedolor sáte cúkuriya. Ruhingaré toitta modot goijjé híyanolla aññí ehón así dé Teknafor nai Turontura hoó ziyán Kerontulir urunir óre, ziyán muát fizóttu dahá zar yían óiye dé Bormar Minglaji Cadirowa, ar ocárottú uán óiye dé onor ziyán Minglaji Cadirowa óiye dé yían, ar ocárottú ziyán dahá zar yían óiye dé Dargorfara. Ziyánor modde giyé dé háliya Bormar Mok militari ókkole miliyóre Ruhingya 70,000 foijjonto Saigram foijjonto farar modde manúic ókkole bola zuri bair gorí de félaiye, zetarare na to tará focím saide, focím saidor baade uttor saide, fuk saide, doin saide, itarare Mok bagi ókkole zaito no de. Zetarare just ziyán Bangladecór nafur dorja asé, nafur dorjar atrabor fara asé de, fara yíanor modde zaito de de. Ziyánor modde Ruhingya ókkolor Baccán foijjonto Mundúr atrabor farilla ókkol Mundúr thonor modde sára loil, zetarare Mok bagiye bola zuri bair gorí dil de. Hítarare abar háliya Mok bagir torfóttu Mundúr thonor modde bom mariyóre tarare fara sára gorí félaiye. Ehón ítara dóribo muckil hálotor modde asé. Mok bagi ókkole dhoóñr dhoóñr rocket launcher ókkol ar bom ókkol mare Ruhingya táke de fara ókkol mare, ar dhakottu militari yó mare Ruhingya táke de fara mare, Mok bagire marer hoiyóre, Mok bagiye mare militarire marer hoiyóre Ruhingya farar modde zendilla naki aró mene ze militari theram accíl, militari theram yían Mok bagire hénabar gorí diyóre militari giyé goi. Ziyán militari saito buli Mok bagi ziyán asé, amra sai sorasori tará bom ókkol mari faitto, lekin ítara yían gorér de nai. Ítara ki goré? Ruhingya amar Mok bagi asé hoiyóre Ruhingya táke de ziyán beci gorí Ruhingya ókkol táke, amar zaire bom ókkol mari de, amar maze hále Ruhingya ókkol injuri ói zagói, mori zagói. Aró zodi Arkanor zobinor modde endilla hálot gorí félaiye, to onora yían 5 minit for for Teknafor Molefara ar Hairfara asé de, amar zodi aiyóre tákile onora zani fariba 5 minit for for hondilla bom ókkol marer. Zekin marer de dahá za de militarire marer, lekin í marer de Mok bagi loi militari loi Ruhingya farar modde. Arkanor zobinot taráttu na to mobailor betari charge asé, tará nizor farattú bair gorí fare, nizor sukor muúntu tará bái boin ókkol mari félaile yíano duniyar modde tuli dóri no fare. Zetará bái boin ókkol Arkanor zobinot Ruhingyare basai lobolla UN ottu responsibility, lekin UN ottu evidence zorurot buli óre hámica hoóat táke.